Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yayi bazomwe zachitika dzulo komwe amakatsegula SKC Chilima Foundation. Bazomwe zachitikazo sizikhala bwino ngati Lighton Mangochi ngati sayankhulapo ndi akuyenera kuyika mulomo ngati activist. Anyway, but zambiri zimene zakambidwa kwambiri and tiyeni timvere kuti kodi mkulu amene makamaka akuti yani. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Dziko ladziwa kunena kuti mwambo wa SKC Foundation invitation zinali za fake, ndipo izi sizinachitike mu mdaliso wa Mayi Mary Chilima. Ine ndinena mwa direct mwa chuchuchu mosaopa wina aliyense muno Malawi kungomuopa yekhayo amasunga chisisi cha mpweya wanga. Mwambo wa dzulo unalibe mdalitso kwa amene anakakamiza ukapezeka pamalopo. Dziko litadabwa. Mayi Chilima mu speech yanu ndaimvetsa ndipo zasonyeza kuti inu mudakali kusakasaka chilungamo pa imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8 aja. Chilungamo chidziwike ndithu. Chilungamo wayi nkhalango yowirira. Ine naononga transport yanga kukaponda pamene panachitikira ngozi ankati nkhalango yowirira. Naona kantengo ine zimandiliritsa kwambiri. Chilima namukonda nimankonda chikala kwanali kotheka kuti amati moyo utsogola nawo ndiwe uyakhale. Ine nakapereka moyo wanga mtima wa ine Lighton Mangochi. Chilima munatilakwira kwambiri, munatilakwira pa Chilima, munatilakwira. Ngati ili ya Mulungu tiidziwe ni chimodzimodzi mmene munafunsira mu speech yanu. Dziko likudikirabe lidziwe chenicheni pa ngozi ya Chilima ndi anthu ena 8. Ninakapondako kuvala boko sadala. Tikudikiraso pa 10 Juni pano. Kandulo ayambe kusweka weni. Ayambe kusweka. Amalawi nthawi zina mnakhala mukunong'ona izi ndi izi. Koma speech ya Chilima ya Mayi Mary Chilima yapereka chilimbikiso kuti mayiwa akudikirabe mayankho. Ndiye ndikupempheni Mayi Chilima kunena kuti chiganizo chimene anapanga DK amene akusunga legacy ya malemu komanso entire team NGC ya UTM, chiganizo chicha muchilemekeze. Ni mbali imodzi yonyazitsa wina amene sitikukhulupirira pazochitika zake. Sitikukhulupirira pazochitika zake pa nkhani ya imfa ya Chilima ndi anthu ena 8. Mayi Mary Chilima ndikukupemphani pano ine Lighton Mangochi, mukutidziwa m'mavidiyo ndi malira nanu ndikulira nanu kunena kuti mulemekeze chiganizo chimene anachita anthu achipani cha malemu Chilima motsogozedwa ndi president wa pano DK Daliso Kabambe. Ndalama imene inaperekedwayo 10 miliyoni muyilandire, musapase mphepo zachabe chipani. Inu ndi mayi amene tili nanu, tikhala nanu monga amene mukuonera kumbuyo kwangako. Uku kuli afodi apa UTM apa DPP. Zipani izi zikudikira mayankho kuchoka pa 16 September pano tikasintha boma mayankho
zosapweketsa Amalawi. Dziko ili kusiyirira zopusa ngati zinachitikira pa ngozi ya Chilima ndiye kuti andale wonse azitha ngati nkhuku. Sizomveka iyayi, sizomveka. Mayi anadizevu kuti mpeze yankho lenileni. Pomalizira ndifunse mtsogoleri wa dziko lino, mutilankhule chimene chikukwezetsa mitengo, ma essential needs, basic needs kwa Malawi. Mutiyankhule. Nduna zanu ndinu mukungofanana zochita chifukwa dziko lino anthu akumva kuwawa, moyo kupweteka kuposa paka muzu, zinthu zikungokwera mitengo, anthu apa ntchito salary ndi yomwe ija, komanso munthu wa mudzi akwanisa bwanji thini la chimanga 32,000. Kodi iwe amene umazicha chiphazi umuuza zotani chakwera? Umuuza zotani? Poti ndiwe wosokoneza, maudindo wonse unatenga iwe. Tapereka solution pa mavuto yawa. Like, share, Malawian cameras, right.